ד' וישלח תשפ, ברוכים הבאים בשם השם, בשם ארגון שיעור תורה, איך האב די גרויסע כבוד פארצושטעלן הרב הגאון ר' נחום בערגמאן שליטא, ראש ישיבת תולדות משה אריה, בית שמש, מגיד שיעור כולל הדף, רעדן וויכטיגע ענינים וועגן גנות ונזק בשמירת הלשון, הרב בערגמאן. זענען אלע צוגעוואינט צו הערן די חומרת הדברים פון לשון הרע. לשון הרע איז א דבר חמור מאוד, און אסאך ספרים רעדן שוין פארוואס איז לשון הרע אזוי מער חמור ווי אנדערע איסורים. ס'איז א לאו דאורייתא און יעדער לאו דאורייתא איז א דבר חמור מאוד, פארוואס איז לשון הרע אזוי פיל מער חמור? למעשה דארף מען פרובירן פארשטיין וואס איז בכלל דער דער. אז מ'וועט ארויסהאבן וואס איז דער וואס ליגט אונטער דעם איסור פון לשון הרע, וועט מען קענען פארשטיין אפשר אביסל וואס איז די סיבה וואס איז אזוי חמור, וואס איז די סיבה וואס איז אזוי שארף, ס'איז די חומרת הדברים פון לשון הרע איז נורא נוראות. דער חפץ חיים שרייבט דאס ערגעץ וואו אזוי בהבלעה, ער האט נישט געמאכט פון דעם קיין עסק, ער האט געזאגט, ער האט גערעדט פנים אל פנים, האט ער געזאגט ער האט עס נישט געוואלט ווארפן קיין באמבע, האט ער עס נישט ארויסגעזאגט אזוי שארף, אז אז איינער חס ושלום איז א בעל לשון הרע, ער רעדט לשון הרע בהפקרות, ער וויל דאך נישט נעמען בכלל דעם עול פון היטן דעם מויל, ער וויל. ער וויל רעדן הפקר, ער וויל נישט, ער וויל זיך נישט נעמען דעם יאך, ער וויל נישט נעמען דעם עול פון רעדן, ער וויל נישט נעמען דעם עול אז דער דיבור איז א זאך וואס דארף שמירה, ער וויל נישט נעמען דעם יאך, דעם יאך, באקומט ער רחמנא לצלן א דין פון א בעל לשון הרע, און א בעל לשון הרע איז איז גאר געפערליך, א בעל לשון הרע איז אין לו חלק לעולם הבא, ס'איז ס'איז חמור, מ'טרעפט נישט אזעלכע חומרות, אזוי ס'איז אזוי חמור. און דער חפץ חיים אליין רעדט אסאך ארום דעם, וואס איז די סיבת חומרת הדברים, פארוואס איז דאס אזוי חמור? פארשידענע סברות זאגט ער, איינע פון די פלעצער ברענגט ער א זוהר הקדוש אז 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 דער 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 די חומרת הדברים איז ווייל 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 ס'איז מעורר ס'איז מעורר דעם מקטרג הגדול. ס'איז דא ס'איז דא ס'איז דא מ'רעדט אסאך ארום אז די מקטרגים איז דאך איז דאך איז דאך איז דאך א מלאך וואס ווערט באשאפן פון די מעשה פון א מענטש, יעדער מענטש, א מענטש האט כוחות צו טון זאכן, און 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 יעדער כח וואס א מענטש האט, איז דער כח איז דאך א נברא, אזוי ווי דער מענטש אליין איז א נברא, זיינע כוחות זענען אויך נבראים, איז דער כח וואס ער האט איז א נברא, יעדער נברא שטייט און ווארט אז ער זאל ווערן פון אים א א א קירבה צום בורא עולם, ס'זאל ווערן פון זיין פון פון אז ער זאל ווערן גענוצט אויף א גוטע זאך, ווען ער ווערט גענוצט אויף א גוטע זאך, אויף אויף תורה, אויף מצוות, אויף זאכן וואס דער באשעפער וויל, איז דאס איז די זאך, דאס איז דער עילוי פון דעם כח, אז דער כח איז באשאפן געווארן און ס'איז געטאן געווארן מיט אים רצון השם יתברך. ווען א מענטש האט כוחות, ער האט א כח הדיבור, ער האט אנדערע כוחות, און דער כח ווערט גענוצט פאר תורה, פאר תפילה, פאר זאגן א גוט ווארט פאר א חבר, פאר זאגן גוטע זאכן, פאר רעדן גוטע דיבורים, איז דער כח הדיבור איז נתעלה געווארן, איז געקומען לתיקונו, איז ער געווארן א, איז געווארן פון דעם א עטרה פארן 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 מלך מלכי המלכים, ס'איז געטאן געווארן א גרויסע מצוה מיט דעם כח. חס ושלום ווען ס'ווערט געטאן מיט דעם כח א צווייטע זאך, איז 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 דער כח רחמנא ליצלן אריין אין די רשות הסטרא אחרא, באקומען ער געווארן היות ער האט גערעדט מיט דעם א דבר טמא א דבר אסור איז דער אדער אדער יצר הרע באקומען א א א דיבור וואס דער דיבור דער דיבור האט זייער נישט געוואלט אנקומען צו אים, דער דיבור האט געוואלט אנקומען אין אלע גוטע מקומות, ער איז אנגעקומען אין נישט קיין גוטן מקום, ער איז אנגעקומען צו צו א לשון הרע צו א דיבור אסור. און די זעלבע זאך אין אלע כוחות, א מענטש האט א כח מיטן האנט, ער האט א כח מיטן פוס, ער האט געטון מיט די האנט א דבר האסור, איז דער כח שביד איז געווארן א געווארן געווארן פון דעם איז אריין צו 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 יענע זייט. די די כוחות, דאס איז אלץ די מקטרגים, און דער כח שטייט און ער איז מקטרג אויף דעם מענטש און ער האט טענות אויף דעם מענטש, פארוואס האסטו מיר אריינגעפירט אין נישט קיין גוטן פלאץ, איך האב געוואלט, דער אייבישטער האט געוואלט פון דיר, אזוי אז איך זאל אנקומען אין מקומות טובים, אין גוטע מקומות, און דו האסט מיר אריינגעשיקט אין אזא מין נישט קיין גוטן מקום. איז דער כח איז מקטרג אויף דעם מענטש, ער האט טענות צו דעם מענטש. דער אור החיים הקדוש רעדט אין ערגעץ אז ווען מען וואלט געלאזט אט דעם כח וואלט ער דעם מענטשן מזיק געווען, דאס איז נושא עוון, דער אייבישטער איז מפרנס דעם כח ער זאל קענען האלטן ביז דער מענטש וועט תשובה טון אז דער מענטש אז דער כח זאל נישט מזיק זיין דעם מענטש. על כל פנים די אלע כוחות פון אלע רמ"ח איברים וואס ווערט חס ושלום געטון עפעס א דבר נישט קיין גוטער אפילו זענען מקטרגים און אלעס, אבער קיין כח הדיבור האבן זיי נישט. זיי קענען נישט רעדן ווייל יעדער איינער איז דער כח, א כח פון א האנט איז א כח פון א האנט, א האנט קען נישט רעדן, א כח פון א פוס איז א כח פון א פוס, ער קען נישט רעדן. איז די אלע מקטרגים געפינען זיך אויבן און זיי קענען גארנישט טון ווייל זיי האבן נישט קיין כח הדיבור. ס'קומט ארויף אויבן רחמנא לצלן א מקטרג פון כח הדיבור, איז דער מקטרג האט כח הדיבור און ער קען רעדן, און אז ער קען רעדן און ער הייבט אן צו רעדן, רעדט ער שוין פאר אלעמען, און דאס קען ברענגען גרויסע חורבנות, עס רופט זיך סכסוכא רופט ער זיך אדער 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 גרויסער מקטרג, און פאר דערפאר דאס איינע פון די סיבות וואס לשון הרע איז אזוי פיל מער חמור ווי אנדערע זאכן, ווייל דער מקטרג זיינער איז א מקטרג המדבר, ער איז א מקטרג וואס ער קען רעדן, ער קומט ארויף אויבן ווערט ער א פה, ער ווערט א מויל פאר די אלע מקטרגים, ס'קען שטיין א וועלט מיט קטרוגים וואס זיי שטייען און ווארטן, זיי קענען גארנישט זאגן, און כל זמן זיי רעדן נישט רעדן זיי נישט, און די וועלט פירט זיך ווייטער, און רחמנא לצלן ס'קומט ארויף א דיבור נישט קיין גוטער, איז דער מקטרג עפנט דעם מויל און ער רעדט שוין פאר אלעמען און ס'ברענגט צו רחמנא לצלן. איז דאס איינע פון די סיבות וואס לשון הרע איז אזוי חמור, ווייל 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 ער גיט א פתח און ס'ווערט פון דעם גרויסע חורבנות. לאמיר פרובירן זען דא דער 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 כח הדיבור, וואס איז דא די סיבה וואס וואס דער דיבור איז א דיבור האסור? איז דער חפץ חיים, נארמאל נארמאל וואס מיר זענען צוגעוואינט צו טראכטן לשון הרע, דער פשוט'ער טראכט וואס יעדער איינער פארשטייט לשון הרע איז אסור, ווייל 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 דו ביסט מגנה א מענטשן, דו מאכסט א מענטשן מאכסט א מענטשן א אומחן, דו רעדסט אויף א מענטשן א דבר אסור, איז מענטשן הייבן אן צו קוקן אויף אים ביליג, ער ווערט ער ווערט ער ווערט נתגנה בעיני זיין סביבה, ער ווערט ער ווערט ביליג בעיני זיין סביבה, און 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 אוודאי וויל מען עס נישט האבן, ווער וויל אז מען זאל רעדן אויף אים לשון הרע, יעדער איינער וויל אז מען זאל רעדן אויף אים נאר גוטע זאכן, דו רעדסט אויף א מענטשן א שלעכטע זאך, ביסט טוסט אים מאכסט אים מאכסט אים נישט גוט. זאגט אבער דער חפץ חיים אז ס'איז נישט נאר דאס, חפץ חיים זאגט אזוי, ודע, דער חפץ חיים איז אין כלל ג' הלכה ו', ודע, דאפילו אם לא בא על ידי הלשון הרע שלו שום רעה לאיש ההוא, א מענטש האט גערעדט א לשון הרע אויף יענעם, און ס'איז נישט געקומען צו אים קיין שום שלעכטס נישט, קיין שום עגמת נפש האט ער נישט געהאט, קיין שום צער נישט, לאמיר זאגן אז ער האט זיך קיינמאל נישט דערוואוסט בכלל אז מ'האט גערעדט אויף אים, און די אלע וואס האבן געהערט די זאך האבן נישט מקבל געווען וואס ער האט געזאגט, מ'האט נישט מיט געהערט וואס ער זאגט און מ'האט געזאגט ער דרייט א קאפ, ס'איז נישט ריכטיג, ס'איז נישט אמת, אלע שומעים, קיינער האט נישט מקבל געווען וואס ער זאגט, אף על פי כן זאגט ער מכלל לשון הרע לא נפקא, בלייבט דאס לשון הרע. כאטשיג ס'איז נישט ארויסגעקומען קיין שום נזק, איז וואלט נאך געקענט טראכטן אז ריכטיג טאקע ס'איז נישט ארויסגעקומען קיין נזק, אבער דו האסט דאך יא געוואלט מזיק זיין נאר ס'איז דיר נישט געלונגען, איז דאס אויך לשון הרע, דארף מען אויך פארשטיין אין הלכות גניבה למשל, ווען איך וואלט פרובירט גנב'נען ביי א מענטש און ס'איז נישט געלונגען, איז קיינער וועט נישט זאגן איך האב עובר געווען לא תגנוב, כ'האב פרובירט שלאגן פאר א מענטש און ס'איז נישט געגאנגען, קיינער וועט נישט זאגן אז כ'האב עובר געווען אויפן לאו דאורייתא פון שלאגן, קיינער וועט עס נישט זאגן אזא זאך, ווייל ס'איז נישט געלונגען, כ'האב געוואלט, כאטשיג בליבי האב איך געוואלט, האב איך נישט עובר געווען, און דא אין לשון הרע זעט מען אז פאר דעם עצם זאך וואס ער האט פרובירט, ער האט גערעדט א לשון הרע, און ס'איז אים נישט געלונגען, די שומעים האבן נישט מקבל געווען את דבריו, זיי האבן נישט געוואלט הערן וואס ער זאגט, זיי האבן געזאגט דו דרייסט א קאפ, ס'איז נישט ריכטיג וואס דו רעדסט, זיי האבן נישט מקבל געווען, און למעשה איז אויסגעקומען אז דער מענטש איז ארויס זך ונקי פונקט ווי געווען פריערט, גארנישט. אף על פי כן האט ער עובר געווען א איסור לשון הרע. איר וואלט מיר געקענט טראכטן דא אז דער איסור איז נאר ווייל דו האסט געוואלט, אין לשון הרע די חומרא ווייל ער וויל, דאס איז די חומרא. אבער דער חפץ חיים גייט ווייטער, דער חפץ חיים זאגט ויותר מזה, דאפילו אם הוא משער לכתחילה שלא יבוא להנידון שום רע על ידי דיבורו, איר הערט? נישט נאר ס'איז ער האט פרובירט עס איז אים נישט געלונגען, ער האט גערעדט די לשון הרע, און פאר ער רעדט, ער קען די שומעים, ער קומט רעדן ביי חסידים אויף זייער אייגענעם רעבן וואס זיי האלטן פון אים עולם ומלואו, און ער קומט רעדן ביי דעם רעבנ'ס חסידים קומט ער רעדן קעגן דעם רעבן, ער ווייסט פריערט אז מ'וועט אים אראפווארפן פון אלע טרעפ, ער ווייסט פון פריער אז מ'וועט נישט מקבל זיין א ווארט וואס ער רעדט, אף על פי כן זאגט ער אסור לו לספר בגנותו. דא איז שוין גאר מורא'דיג, פאר ער האט אנגעהויבן רעדן האט ער געוואוסט אז זיין רעדן איז סתם, ער האט געוואוסט אז זיין רעדן וועט נישט אויפטון, ער קען די שומעים, די שומעים זענען. זייער געטריי דעם מענטש, זיי האלטן זייער שטארק פון דעם מענטש, זאלן נישט מקבל זיין וואס ער רעדט, ער האט געוואוסט קלאר, פארוואס רעדט ער ווייס איך נישט, ער רעדט, און אף על פי כן איז טאר ער נישט דערציילן בגנותו, זעט מען דא עפעס אז דער איסור צו צו דערציילן איז נישט נאר ווייל ער איז מזיק יענעם, נישט נאר ווייל ער מאכט יענעם נישט גוט, און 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 אפילו ווען ער ווייסט פון פאראויס אז ס'גייט ווערן אז ס'גייט נישט ווערן נישט גוט, איז אויכעט אסור, ס'הייסט אז דער עצם רעדן, דער עצם ארויסרעדן פון מויל אויף יענעם א דבר גנאי, דאס אליין איז שוין א פראבלעם, אן די תוצאה בכלל, און אן אפילו א כוונה אויף די תוצאה, ער ווייסט אז ס'וועט נישט זיין אזוי, און אף על פי כן איז דאס אסור. ס'איז דאך מורא'דיגע חידושים, ס'איז גרויסע חידושים, ס'איז בכלל א נייע זאך, מיר ווייסן אלעמאל אז מ'טאר נישט רעדן לשון הרע, מ'טאר נישט יענעם מזיק זיין, מ'טאר נישט יענעם שלעכטס טון, און דא האט ער בכלל נישט שלעכטס געטון, ער האט גארנישט געטון, ער האט גערעדט א זאך וואס איז גארנישט שלעכטס געטון. ער האט אפילו, מען קען אפילו זאגן, ער האט אפילו נישט געוואלט שלעכטס, ער האט געוואוסט אז מען וועט נישט מקבל זיין, ער האט ארויסגערעדט א דבר גנות אויף יענעם איז געפערליך. פון וואו האט עס דער חפץ חיים גענומען? אה? השם ירחם, אבער די כלל ישראל האבן מקבל געווען וואס ער האט געזאגט, ס'איז ארויסגעקומען דעם א שלעכטע זאך. יא אבער אז זיי האבן גורם געווען א שלעכטע זאך, דא רעדט מען האט ער דאך גארנישט געטוהן, קיינער האט נישט מקבל געווען וואס ער זאגט. פון וואו האט עס דער חפץ חיים? דער חפץ חיים אליין זאגט פון וואו ער האט עס גענומען, דער חפץ חיים האט עס גענומען פון א רמב ם. איך וועל איבער זאגן דעם רמב ם, סתם ס'איז כדאי צו וויסן דא ווייל דאס איז א גרויסער יסוד אין הלכות לשון הרע, כדאי צו זען אז מ'ווייסט פון וואו דער חפץ חיים האט עס גענומען, עס אביסל ליכטיגער מאכן די זאך. אין רמב ם זעט מען דא אז דער רמב ם האט אוועקגעשטעלט איסורי לשון הרע אז ס'איז דא צוויי. ס'איז דא צוויי צוויי סארטן הגדרות אין לשון הרע. דער רמב ם הייבט אן גלייך אין אנהייב, אין פרק שביעי פון הלכות דעות הייבט ער אן און ער זאגט המרגל בחבירו או בלא תעשה, איזהו רכיל, נאכער זאגט ער יש עוון גדול מזה עד מאוד, והוא בכלל אף זה, והוא לשון הרע. וואס איז דאס לשון הרע? זאגט דער רמב ם וואס איז דאס לשון הרע? והוא המספר בגנות חברו אף על פי שאמר אמת. דאס איז דער רמב ם איז מגדיר וואס איז דאס לשון הרע, המספר בגנות חברו, ער דערציילט אויפן חבר א דבר גנות, א דבר גנאי, דאס איז לשון הרע. שוין, נאכער גייט דער רמב ם ווייטער און מסביר וואס איז דאס אנדערע זאכן, וואס איז דאס אבק לשון הרע. נאכער זאגט ער אין הלכה ה' קומט ער אן נאכאמאל. און ער זאגט, והמספר דברים שגורמים אם נשמעו איש מפי איש להזיק חברו בגופו או בממונו ואפילו להצר לו או להפחידו הרי זה לשון הרע. נאך א נאך א הלכה, צוויי הלכות ווייטער אין הלכה ה' רעדט ער שוין נישט וועגן קיין גנות, פריער האט ער געזאגט המספר בגנות חברו, איצטער זאגט ער א נייע הגדרה, המספר דברים שגורמים אם נשמעו איש מפי איש להזיק חברו בגופו או בממונו, דאס איז לשון הרע. א זאך וואס איז גורם יענעם א צער, א נזק, ווי זאגט ער, אפילו להצר לו או להפחידו, ער רעדט א דיבור וואס קען גורם זיין פאר געוויסע מענטשן א צער, א פחד, הייסט עס לשון הרע. פון ווי לערנט ער? פון ווי נעמט דאס דער רמב ם? דער רמב ם נעמט דאס פון א געוויסע א מעשה וואס אלע ווייסן, א מעשה וואס שטייט אין גמרא, די מעשה פון רבי שמעון בר יוחאי מיט יהודה בן גרים. וואס איז דארטן געווען? דארטן איז געווען אז ס'איז געשטאנען דריי מענטשן, רבי יוסי מיט יהודה בן גרים, וואס תוספות דרך אגב זאגט דארטן אז יהודה בן גרים נישט געווען קיין סתם א מענטש, יהודה בן גרים דארף מען זאגן רבי יהודה בן גרים, ער איז געווען א תנא ווייזט אויס, אין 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 עכט אין סוף פון גמרא שטייט דארטן אז רבי שמעון בר יוחאי האט געקוקט אויף אים און אים געמאכט פאר א גל של עצמות, זאגט תוס' אז מען זאגט נישט אזוי, אויב מען איז גורס רבי יהודה בן גרים זאגט מען נישט נעשה גל של עצמות, מען רעדט נישט אויף א זיידן אזא שפראך, נאר מען זאגט יהיב עיניה ביה ונח נפשיה, אזוי דארף מען זאגן, ווייל תוס' זאגט אז רבי יהודה בן גרים איז געווען א איש חשוב מאוד, ער איז געווען א תנא. איז געשטאנען דארטן דריי רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוסי און רבי יהודה בן גרים, און רבי יהודה בן גרים זאגט, גיב א קוק, די רומאים האבן געמאכט אזא שיינע שטאט, זיי האבן געמאכט אזעלכע שיינע בריקן, זיי האבן געמאכט אזא שיינע, זיי האבן שיין באארבעט די שטאט. רבי יוסי האט געשוויגן, און רבי שמעון בר יוחאי האט געזאגט, אלץ וואס זיי האבן געמאכט האבן זיי געמאכט לטובת עצמם, אלץ האבן זיי געמיינט זיך אליין, ס'מיינט גארנישט, ער האט אוועקגעשטעלט די רומאים זייער זייער ביליג. שוין, עד כאן איז געווען די מעשה. רבי יהודה בן גרים איז געגאנגען און האט עס דערציילט. וועם האט ער עס דערציילט? זאגט רש י, ער האט עס דערציילט לתלמידיו ולבני ביתו האט ער עס דערציילט. רבי יהודה בן גרים האט חס ושלום נישט געהאט קיין הוה אמינא אז דאס זאל אנקומען צו די רומאים, בפרט האט ער געוואוסט אז די רומאים זענען אזוי מקפיד אז מען זאל נישט רעדן קעגן זיי, אז מען זעט וואס איז געווען דער סוף, אז די רומאים האבן זיך דערוואוסט אז רבי שמעון בר יוחאי האט אזוי גערעדט, האבן זיי אים געוואלט גיין הרג'נען. רבי שמעון בר יוחאי וועגן דעם אנטלאפן אין די מערה, וואס ער אנטלאפן מיט רבי אלעזר בנו אין די מערה, דאס איז געווען בסיבת די מעשה וואס ער איז אנטלאפן פון די פון די רוימאים, איז אוודאי רבי יהודה בן גרים נישט געהאט קיין שום הוה אמינא אז זאל אנקומען צו די רוימאים, אבער עס איז געווען א טענה אויף רבי יהודה בן גרים פארוואס איז ער נישט געווען גענוג זהיר, ער האט געדארפט זיין מער פארזיכטיג, ער האט געדארפט מער אכטונג געבן אויף זיינע רייד, ער ווייס אז די רוימאים זענען אזוי אנגעצויגן, ער ווייס אז די רוימאים זענען אזוי מסוכן אז ווער ס'רעדט קעגן זיי איז פייער. האט ער זיך געדארפט אכטונג געבן, מ'רעדט נישט אויף אזא זאך בפומבי, גיין רעדן פאר די בני ביתו, פאר די תלמידים און זיי זאגן אז רבי שמעון בר יוחאי האט אזוי געזאגט, מ'טוט נישט אזא זאך, מ'דארף אכטונג געבן, ס'איז מסוכן, ס'קען אנקומען, ס'קען אנקומען א צער. דא זעט מען א מורא'דיגע דוגמא, אזוי ברענגט דער כסף משנה אז דאס איז דער מקור פון רמב ם, זעט מען דא א מורא'דיגע דוגמא, ווען ער איז געקומען דערציילן וואס רבי שמעון בר יוחאי האט געזאגט, איז אוודאי נישט קיין גנאי, דאס איז א דבר טוב, כ'מיין רבי שמעון בר יוחאי זאגט אויף די רוימאים אז די רוימאים זענען נישט קיין מענטשן, די רוימאים זיי מאכן אלץ וועגן זיך, זיי מיינען אלץ טובת עצמם, ס'איז נישטא קיין שום גנות אז רבי שמעון בר יוחאי האט אזוי געזאגט, ס'איז א דבר טוב, מען מעג אזוי זאגן, וואס איז שלעכט? רבי שמעון בר יוחאי טאר נישט רעדן אויף די רוימאים? און און רבי יהודה בן גרים ווען ער האט עס איבערגעזאגט האט ער אויך נישט געהאט קיין כוונה צו מזיק זיין רבי שמעון בר יוחאי, ער האט נאר נישט געווען גענוג זהיר, ער האט נישט גענוג אכטונג געגעבן, ער האט געדארפט אכטונג געבן. און מען זעט אז רבי שמעון בר יוחאי האט געהאלטן אז ער איז א בעל לשון הרע, אז ער האט עובר געווען אויף איסור לשון הרע, אז ער האט אים מעניש געווען עד כדי כך אז יהיב עיניה ביה ונח נפשיה. האט דער רמב ם פון דא גענומען אז א מענטש רעדט א דיבור און ער גיט נישט אכטונג, ער ווייס אז דער דיבור קען גורם זיין א נזק פאר א צווייטן מענטשן, דער דיבור קען זיין אפילו א גוטער דיבור, ער האט גערעדט אז רבי שמעון בר יוחאי האט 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 גערעדט אויף די רוימאים א דבר וואס איז עס איז נישטא קיין שום גנאי, רבי שמעון בר יוחאי האט אזוי געזאגט. אבער אז דער מדבר רבי יהודה בן גרים איז נישט געווען גענוג פארזיכטיג, ער האט נישט גענוג אכטונג געגעבן אז דער אז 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 דער דיבור זאל נישט מזיק זיין, האט ער עובר געווען אויף איסור לשון הרע. און פון דעם האט דאס איז דער יסוד פון דעם רמב ם וואס האט גע'פסק'נט אז א זאך אפילו א דיבור וואס האט נישט אין זיך קיין גנאי, דער דיבור איז א דיבור וואס איז נאר קען גורם זיין א צער, א עגמת נפש פאר יענעם, דער דיבור איז אויכעט לשון הרע. און פון דעם האט דער חפץ חיים ארויסגענומען א מורא'דיגער יסוד. זאגט דער חפץ חיים אויב מיר זעהן אז ווען א מענטש איז רעדט א דיבור וואס האט נישט קיין שום שייכות צו גנות, ס'קען נאר גורם זיין נזק, דאס איז שוין לשון הרע, וויל ער פון דעם פארשטיין אויף די צווייטע זייט אויך, אויב אזוי ווען מ'זאגט אז א מספר גנות איז לשון הרע, מיינט דאס אויכעט גנות אפילו עס איז נישטא אין דעם קיין שום נזק, איז דאס טאקע אפגעטיילט, נארמאל גייט עס טאקע צוזאמען, נארמאל אז מען זאגט א גנות אויף יענעם איז דאס טאקע גנות און ס'איז אויכט נזק, ווייל ער ווערט נתגנה בעיני מענטשן, ס'קען אים שאטן ביי א שידוך, ס'קען אים שאטן ביי א ארבעט, ס'קען אים שאטן סתם דעם נאמען זיינעם איז דאס מזיק, איז עס גייט עס צוזאמען, אמת איז טאקע דא סיי גנות און סיי דער נזק. אבער ווען מיר קומען זאגן אז גנות איז אסור, איז דאס נישט אסור ווייל ס'איז דא נזק, ווייל דער נזק איז דאך פאר זיך אליינס אסור. גורם זיין פאר יענעם א נזק דאס איז סתם אזוי אסור, אן א קשר צו ווייל ס'איז דא וואס איז גנות. מ'טאר נישט רעדן קיין דיבור וואס איז גורם נזק, דארף מען דאך נישט זאגן גנות. אז מיר זאגן גנות איז דער פשט אז דער גנות איז אסור בפני עצמו, מגנה זיין א מענטש אן ס'זאל נגרם ווערן קיין שום נזק איז אויכעט אסור. דאס איז בעצם דער יסוד פון דעם חפץ חיים, וואס דער חפץ חיים זאגט אז א מענטש האט גערעדט דברי גנות, און ער ווייסט פון פאראויס אז ס'וועט נישט נגרם ווערן קיין שום נזק, איז דאס אויך אסור, דאס איז דער מקור דער רמב ם, ווייל גנות איז א זאך פאר זיך, און נזק איז א זאך פאר זיך, נארמאל גייט עס טאקע צוזאמען, בדרך כלל גייט צוזאמען דער גנות מיטן נזק, אבער דער דער איסור איז א איסור פון גנות און א איסור פון נזק, און יעדער איינער פאר זיך אליין איז אסור באיסור לשון הרע, ס'איז אסור צו מגנה זיין א מענטש אפילו ס'וועט נישט נגרם ווערן קיין נזק, דאס הייסט ס'וועט נישט אנגענומען ווערן דער גנות, און ס'איז אסור צו מזיק זיין פאר א מענטש אפילו אן קיין שום גנות, דער עצם זאך וואס האט גערעדט א זאך וואס ס'קען יענעם מזיק זיין, דאס אליין איז אסור. אזוי האט דער חפץ חיים אפגעלערנט דעם רמב ם און מ'הערט עס קלאר, דער רמב ם האט עס אפגעלערנט אין די סוגיית הגמרא. און דא דארף מען פרובירן פארשטיין וואס טוט זיך דא. ווען מ'רעדט וועגן נזק, זעט מען דא בכלל, מ'קען דא פרובירן אביסל זען ווי די תורה קוקט אויף די איסורים שבדיבור. רבי יהודה בן גרים האט גורם געווען פאר רבי שמעון בר יוחאי ער זאל דארפן לויפן אין די מערה, דאס איז געווען א נזק וואס ער האט געדארפט לויפן אין א אין א, אבער דער רמב ם האט נישט גערעדט דווקא א נזק פון סכנת נפשות פון לויפן אין א מערה, אבער א דיבור פון נזק קען זיין א דיבור פון נזק פאר זיין פאר זיין פארמעגן, א דיבור פון נזק פון פון אנדערע סארטן עגמת נפש וואס קען זיין מצד השרעקן אדער אנדערע היזקות, אמאל רעדט א מענטש א שלעכט ווארט אויף יענעמ'ס סחורה. ער רעדט אויף ער האט א געשעפט, און ער רעדט נישט קיין שום גנאי, ער זאגט נאר אז די סחורה דארטן איז שוואכע סחורה, און ס'איז נגרם פאר אים א נזק אז מענטשן קויפן נישט, און ס'איז נגרם געווארן א נזק, ער האט נישט גערעדט קיין שום גנות, ער האט נאר געזאגט אז די סחורה איז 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 סוג ב', ער האט נישט גערעדט קיין שום שלעכטס אויף קיינעם נישט, ער זאגט נאר אז די סחורה לוינט זיך נישט צו קויפן, האט ער גורם געווען א נזק, איז דער נזק איז א לשון הרע. און מיר קוקן אויף דעם ווען א מענטש רעדט דאס איז דאס אזוי חמור אזוי ווי לשון הרע, געוואלד, מזיק אליין איז נישט אזוי חמור, ווען איינער איז מזיק יענעם בידיים ער זאל אריינגיין ביי אים אין געשעפט און אנשטאט די סחורה וואס ער האט גערעדט אויף דעם וואלט ער גענומען די סחורה וואלט עס פארברענט. איז יש לו חלק לעולם הבא, און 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 אלע זאכן וואס שטייט אויף לשון הרע נישטא אויף אים ער דארף מען באצאלן. און אויב וועט עס מאכן מיט א גרמא, איז ער פטור בדיני אדם, נאר בדיני שמים איז ער, אבער יש לו חלק לעולם הבא, ער וועט נישט ווערן דא, ער וועט נישט ווערן קיין בעל לשון הרע, ער בלייבט, ער בלייבט, ער בלייבט א איד וואס ער, וואס ער איז, ער איז נישט קיין בעל לשון הרע, ער האט מזיק געווען א מזיק, א מזיק איז נישט קיין בעל לשון הרע, ס'איז נישט די חומרא. און זעט מען אז אויב וויבאלד האט עס מזיק געווען בדיבור, איז דאס אסאך מער חמור ווי מזיק געווען בפועל. דער מזיק זיין בדיבור, רעדן א שלעכט ווארט אויף יענעם, וואס דורך דעם ווערט ער ניזק, איז מער חמור ווי מזיק זיין בידיים. און מ'זעט עס, מ'זעט עס, מ'זעט עס נאך אין ערגעץ. כ'האב געטראפן אויף דעם א שיינע דוגמא. ווען א מענטש גנב'עט, איז דא דא צוויי חלקים, ווען יעדער מענטש ווען ער גנב'עט פון יענעם, איז דא דא צוויי חלקים אין דעם פראבלעם, פארוואס? ראשית כל איז דא די עגמת נפש וואס ער מאכט פון דעם נגנב, דער נגנב האט א גרויסער צער, ער האט געהאט ער האט געהאט געהאט א טייסטער מיט געלט, ער האט געקלערט ער האט מיט וואס צו גיין מאכן שבת, און ער זעט אז דער טייסטער איז נישטא, ער גייט קויפן ער גייט קויפן איינקויפן אויף שבת, ער האט נישט, ער האט א גרויסע עגמת נפש פון דעם. דאס איז איין איסור, עגמת נפש וואס דער נגנב האט. נאכער האט דער גנב נאך א איסור. די האסט הנאה פון יענעמס פארמעגן בגניבה, באיסור, די ניצט יענעמס רכוש, ניצן יענעמס רכוש איז אויך א איסור, איז יעדער גנב האט ביידע איסורים, סיי וואס ער מאכט יענעם עגמת נפש, און סיי וואס ניצט ער פרעמדע געלט, מען טאר נישט ניצן קיין פרעמדע געלט, נישט ווייל יענער האט עגמת נפש, מען טאר נישט ניצן קיין פרעמדע געלט. ס'איז דא אבער אמאל א היכי תמצא וואס נאר איינע פון די צוויי איז דא, דאס איז דער איסור החמור וואס רופט זיך איסור מידות און משקלות. א מענטש פארקויפט א קילא זאלץ, און אנשטאט א קילא האט ער פארקויפט 999, פעלט א כל שהוא. דער מענטש וואס האט געקויפט די זאלץ וועט לעולם נישט וויסן און וועט נישט שפירן אז ס'פעלט אים דער דער גראם דארטן, ער וועט נישט וויסן פון דעם, וועט עס אים נישט אויספעלן, ער וועט נישט האבן קיין שום עגמת נפש פון דעם, ס'קען זיין אז ער ווארפט אליין ארויס יעדן מאל דעם פעקל זאלץ פאר ס'ענדיגט זיך, ווארפט ער שוין ארויס, קען זיין. ער האט אים אבער פארקויפט א קילא זאלץ וואס ס'פעלט דארטן איין גראם, האט ער עובר געווען אויפן איסור החמור פון מידות ומשקולות, ווייל ער איז נהנה פון פרעמדע געלט, ער האט געקראגן געלט פאר א קילא, און האט געגעבן נאר 99, האט ער האט ער האט ער האט ער האט ער איז ער נהנה פון פרעמדע געלט, און אויף א אופן וואס דער נגנב וועט קיינמאל נישט וויסן, און דאס איז אסאך מער חמור, דער עונש אויף מידות ומשקולות שטייט געפערליכע עונשים, שטייט נישט אויף גניבה אזעלכע זאכן, און שטייט דארט אין די מפרשים פארוואס איז דאס אזוי חמור, ווייל דער מענטש איז נהנה פון פרעמדע געלט און ער טראכט אז דער נגנב ווייסט נישט, אוי, דער איינציגער פראבלעם וואס דו האסט איז נאר מיט דעם נגזל. עין של מעלה מיינסטו איז אינו רואה, מיטן באשעפער האסטו נישט צו טוהן. דאס איז נאך מער חמור ווי ווען ער גנב'עט פון יענעם און יענער ווייס. ווען ער גנב'עט פון יענעם און יענער ווייס אז ער האט פון אים געגנב'עט, איז און ער האט נישט און ער מאכט דעם נגנב א עגמת נפש זאגט מען ער האט נישט געקענט עומד זיין אנטקעגן זיין יצר הרע. דא ווען ער גנב'עט אזא מין זאך איז דער פשט פון דעם נגנב האסטו מורא, דו ווילסט נישט אז דער נגנב זאל וויסן אז דו האסט געגנב'עט, און פון עין של מעלה האסטו נישט מורא, דאס איז נאך אסאך מער חמור. ווי גיין גנב'נען בפועל, ס'איז מידות ומשקולות איז עפעס גאר גאר געפערליך. ווען א מענטש איז מזיק יענעם בידיים, ער טשעפעט זיך מיט יענעם, פילט ער האט עפעס געטוהן, האט ער מזיק געווען, האט עפעס האט האט מזיק געווען, האט באצאלן פאר דעם, דעם רופן צו דין תורה, ס'איז א גאנצע געשעפט, האט מזיק געווען א אידן. ווען ער איז מזיק בדיבור זאגט ער דאך איך האב גארנישט געטוהן, וואס האב איך געטוהן, איך האב סך הכל גערעדט א ווארט, וואס האב וואס האט ער, איך טאר שוין נישט זאגן אז די סחורה איז אביסל שוואך, איך טאר שוין נישט זאגן, איך טאר נישט דערציילן אזא מעשה אז רבי שמעון בר יוחאי האלט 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 אז די רמאים זענען גארנישט, ער האט געדארפט אכטונג געבן, יא בסדר אבער וואס, סך הכל וואס האב איך געטוהן, איך האב דערציילט ביי מיר אין שטוב האב איך דערציילט אז אז רבי שמעון בר יוחאי האט אזוי געזאגט, נאך ער האט זיך אזוי פארקאטשעט פון דעם, ער פילט זיך ער פילט ער פילט אז ער האט גארנישט געטוהן דא. און דא איז די חומרא געפערליך, דער כח הדיבור פילט א מענטש אז דאס איז כאילו דער דיבור איז גאר, דער דיבור מעג זיין הפקר, אויף די הענט דארף מען אכטונג געבן נישט צו גנב'נען, נישט צו מזיק זיין, נישט צו טוהן, אבער אויפן כח הדיבור. וויל ער נישט ממליך זיין דעם אייבערשטן אז דער דיבור איז אויכעט א נברא וואס מען דארף אויף אים אכטונג געבן, און דער באשעפער האט וואס צו זאגן אויף דיין דיבור, וואס מען מעג רעדן מעג מען רעדן, און וואס מען טאר נישט רעדן, איז דא א באשעפער וואס ער לאזט נישט מען טאר נישט רעדן, דעם עול וויל ער נישט נעמען אויף זיך, און דאס איז א געפערליכע זאך, א מענטש וואס ער איז נישט מסכים אונטערצובייגן דעם מויל אונטער מלכות השם יתברך, אונטער די תורה הקדושה, שכוח, ער איז נישט גרייט צו צו ממליך זיין דעם באשעפער אויף די מויל, דאס איז א דבר חמור מאוד, קומט אויס אפילו וואס דער דיבור איז נישט קיין גנות, דער דיבור איז גורם נאר נזק, ער גייט נאר מזיק זיין דער דיבור, ער האט גערעדט אויף יענעמס א סחורה אז ס'איז נישט גוט, ער האט געטון, ער האט גערעדט א דיבור וואס ער האט נישט געטראכט אז ס'איז יענער קען האבן פון דעם עגמת נפש, גראדע ס'איז נישט קיין גנות, נאר יענער קען האבן פון דעם עגמת נפש, אדער אזא סארט זאך, איז איז דאס גייט אריין אין א גדר פון לשון הרע, ס'גייט נישט אריין אין א גדר פון מזיק, און דאס האט די חומרא פון לשון הרע, ס'איז חמור מאוד מאוד. דאס איז א חידוש פון דעם רמב ם, וואס דער רמב ם האט דאס ארויסגעלערנט טאקע פון די מעשה פון רבי יהודה בן גרים, וואס דארטן זעט מען א דיבור פון נזק, וואס דער נזק האט נישט האט נישט האט נישט מיט קיין גנות, און דאס האט אויכעט רבי שמעון בר יוחאי דן געווען פאר פאר לשון הרע, האט עס דער רמב ם גע'פסק'נט הלכה למעשה אז א דיבור וואס ס'ברענגט צו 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 נזק, אדער אדער נזק בגופו ובממונו, אדער אפילו להצר לו או להפחידו, הרי זה לשון הרע. און דא האט דער חפץ חיים ארויסגענומען פון דעם דעם צווייטן האלב וואס מיר האבן גערעדט, דער חלק הגנות, אז דער חלק הגנות איז אפילו אן נזק, איז ער אויכעט לשון הרע. און דאס דארף מען דא פארשטיין. וואס איז דאס דער גנות? וואס מיינט גנות? וואס מיינט גנות? אויב מיר האבן אפגעטיילט גנות מיט נזק, עט דער גנות ווערן זייער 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 מצומצם. פארוואס? לאמיר זאגן, ביז היינט זענען מיר צוגעוואוינט צו טראכטן וואס מיינט גנות? אז דער מענטש עט ווערן עט ווערן עט ווערן מגונה, אלע וועלן זאגן אז דער מענטש איז א פראסטער מענטש. וואס שטערט מיר אז דער מענטש זאל נישט זאגן אויף אים אז ער איז א פראסטער מענטש? עס איז נישט איינגענעם. דאס איז איין זאך. נאכער, א שידוך וועט מען נישט וועלן טון מיט אים, מ'וועט נישט וועלן לערנען מיט אים חברותא, מ'וועט נישט וועלן איך ווייס וואס, אלע זאכן וואס ער קען האבן. מען זאל זיך געבן א טראכט, די אלע זאכן דאס איז אלס נזק, ס'איז אים נישט איינגענומען, דאס איז נזק, ס'איז מ'וועט נישט וועלן א שידוך טון מיט אים, דאס איז נזק, מ'וועט נישט וועלן, איך ווייס, מ'וועט נישט וועלן ארייננעמען זיין זון אין ישיבה, דאס איז ווייטער נזק, וואס האט דאס מיט גנות? דאס איז אלס זאכן וואס האט אן בענקשאפט, ס'איז אים נישט געשמאק, ס'איז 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 להצר לו, און ס'גייט אלס אריין אין כלל פון להצר לו, די גאנצע אומאיינגענומענקייט וואס קען זיין פון א דיבור וואס מיר זענען צוגעוואוינט געווען היינט אז דאס הייסט גנאי, דאס איז נישט קיין גנאי, דאס איז נזק. וואס איז גנאי? איין זאך בלייבט אונז וואס איז גנאי. גנאי איז אז יענער האט עובר געווען א דבר האסור. איינער האט געטון א דבר האסור, ער האט עובר געווען א עבירה. ער האט עובר געווען א עבירה, דאס איז גנאי, דאס איז מציאות פון גנאי. עס איז נישט משנה צו מ'וועט מזלזל זיין אין אים, צו מ'וועט נישט מזלזל זיין אין אים, צו ער וועט האבן עגמת נפש, צו ער וועט נישט האבן קיין עגמת נפש. מ'האט געזאגט אויף דעם מענטשן אז ער האט געטוהן א עבירה, דאס איז גנאי, דאס הייסט גנות. און ממילא פארשטייט מען דא אפאר זאכן. דער חפץ חיים ווען ער קומט זאגן אז מען טאר נישט דערציילן אז יענער האט געטוהן א עבירה, איז ער מאריך, זאגט ער אזוי, מען טאר נישט דערציילן אז ער האט עובר געווען אויף א איסור דאורייתא. נאכער זאגט ער, נישט נאר אויף א איסור דאורייתא, נאר אפילו אויף א איסור דרבנן טאר מען אויך נישט דערציילן. נאכער זאגט ער, נישט נאר אויף א איסור דרבנן, נאר אפילו אויף א מנהג טאר מען נישט דערציילן. און צום סוף קומט ער צו אז אפילו אויף א אויף א אויף א אויף א אויף א אויף א נישט נאר אויף א מנהג, אויף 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 א גוטע הנהגה, למשל אז ס'איז דא א גביר וואס ער איז א פארמעגליכער מענטש און ער קען מכבד זיין דעם שבת ווי ס'דארף צו זיין, און ער איז נישט מכבד דעם שבת לפי ערכו, ער וואלט געדארפט מכבד זיין דעם שבת מיט בשר ודגים וכל מטעמים, און ער טוט עס נישט, ער קארגט זיך און ער איז נישט מכבד גענוג דעם שבת לפי ערכו, איז אזא זאך הייסט שוין גנות. פארוואס? ווייל ער איז מחויב יא צו מכבד זיין דעם שבת, כאטשיג וואס א חיוב איז דאס? ס'איז נישט, ער איז נישט מחויב אויף, ס'איז נישט קיין, מען קען נישט זאגן אויף א געוויסער לאו איז ער עובר, וואס איז ער עובר? ס'איז א, ס'איז א הנהגה טובה, א מענטש וואס דארף מכבד זיין דעם שבת לפי ערכו, און אויב ער לפי ערכו האט ער נישט גענוג מכבד געווען דעם שבת, איז דאס א געוויסע עוולה, א געוויסע חיסרון, דאס הייסט אויך גנות. דאס מיינט גנות גייט אריין אז מ'שטעלט אוועק א מענטשן, ער האט זיך געפירט נישט ווי ס'דארף צו זיין, ער האט זיך געפירט ווי מ'טאר נישט, דאס איז גנאי, און דאס איז אסור, אפילו ס'האט נישט געהאלפן, אפילו ס'איז נישט נתקבל געווארן בעיני השומעים, אפילו ער האט געוויסט פון פאראויס אז ס'גייט נישט נתקבל ווערן בעיני השומעים, טאר מען נישט דערציילן אויף א אידן אז ער האט געטוהן א דבר שלא כהוגן. דא ליגט א מורא'דיגער יסוד, א נייער הבנה אין דעם גאנצן יסוד פון לשון הרע. דא ליגט א יסוד אזוי, פארוואס טארסטו נישט דערציילן אויף יענעם אז ער האט געטוהן א גנות ווען מ'וועט דיר נישט גלייבן? פארוואס טארסטו נישט דערציילן אז יענער איז נישט מכבד דעם שבת גענוג, ווען קיינער וועט דיר נישט גלייבן, קיינער וועט נישט אננעמען וואס דו זאגסט, פארוואס טארסטו עס נישט דערציילן? קיינער וועט דיר נישט גלייבן סיי ווי סיי, קיינער וועט סיי ווי סיי, דו ווייסט פון פאראויס אז קיינער וועט דיר נישט גלייבן, אבער וואס? ס'ווייזט ארויס אויף דיר אליין, פארוואס דערציילסטו דאס? ווייל דו ווילסט זען יענעם אז ער איז נישט אויסגעהאלטן, און דו ווילסט עס זאגן פאר אנדערע אז זאלן זען יענעם אז ער איז נישט אויסגעהאלטן. פארוואס פארוואס ווילסטו אזוי? ווען איינער האט א באליבטער קינד, און ער איז א ערליכער איד, און ער וויל זען זיין קינד נאר אז ער איז א ערליכער, איז אפילו טאמער האט ער אמאל זען אין דעם קינד עפעס א זאך וואס האט געטוהן א עוולה, העט ער עס זיכער פרובירן פארטייטשן אז מסתם האט ער נישט געמיינט קיין שלעכטס, כאטשיג ער ווייסט נישט, פון וואנט ווייס ער וואס ער האט געמיינט? ער ווייסט וואס זיין קינד האט געמיינט? ער ווייסט ווען מ'וועט אים קומען זאגן אז דאס קענט איר זען אסאך מאל, מ'קומט דערציילן א טאטן איך האב געזען דיין זון מיט א ציגערעטל. מסתם האט אים עמיצער געגעבן א ציגערעטל, אבער ער רייכערט נישט מסתם. פארוואס? דו ווייסט אזוי? ער ווייסט נישט. אבער ער האט אזוי ליב זיין זון, און ער וויל אזוי שטארק אז זיין זון זאל זיין גוט און ער זאל נישט רייכערן קיין ציגערעטלעך, אז מ'זאגט אים אז ער האט גערייכערט א ציגערעטל טראכט ער ביי זיך, אזוי ווי ער וויל זאל זיין אזוי טראכט ער. און אוודאי אז ער וועט נישט גיין דערציילן אנדערע אז ער רייכערט ציגארעטלעך ווייל ער האפט דאך די גאנצע צייט האפט ער אז ס'איז נאר געווען איין מאל האט ער געזען האט ער גערייכערט כאפט א ציגארעטל ער רייכערט נישט קיין ציגארעטלעך. ווען א איד האט ליב א צווייטן אידן און א איד איז א אוהב את השם יתברך וויל ער נאר זען אז אלע אידן זענען ערליכע דאס וויל ער זען. ער האט אמאל אפילו געזען א אידן חס ושלום ווי ער טוט א עוולה, טראכט ער, מסתם ווייס ער נישט די עוולה, מסתם האט ער נישט ארויס די חומרת הדברים, אפילו טאמער ער האט געזען אמאל א איד טוט א זאך וואס אלע ווייסן אז ס'איז אסור, דארף ער טראכטן, אה, מסתם איז עס געווען א חד, איין מאל איז ער דורכגעפאלן, מסתם האט ער תשובה געטון שפעטער. נישט וואס ער ווייס, אבער וואנט ווייס ער אז ער האט תשובה געטון? פון וואנט ווייס ער אז ס'איז געווען נאר איין מאל? ער ווייס נישט, אבער ער וויל אזוי שטארק אז אזוי זאל זיין, אז אזוי וויל ער טראכטן. כל זמן ס'ווערט אים נישט אויפגעוויזן אנדערש וויל ער אזוי טראכטן. און אוודאי און אוודאי אז ער וועט נישט גיין דערציילן אז דער איד איז א עבריין, פארוואס? ווייל ער וויל זען אז ער איז יא ערליכער איד. און דאס איז די מצוה, און דא ליגט דער גראבער איסור פון לשון הרע, דער געפערליכער איסור, ווען א מענטש דערציילט א לשון הרע וואס ס'גייט גארנישט אויפטוהן אבער מ'זעהט אז ס'ארט אים נישט, ס'ארט אים נישט אז ס'דא א איד וואס ער איז א עבריין, ווען ס'וואלט אים געארט אז דא איז דא א איד אזא עבריין, וואס גייסטו דערציילן אזא מין זאך, אפשר האט ער תשובה געטוהן, מסתם, דו ווייסט דאך אז ער האט תשובה געטוהן, פארוואס גייסטו דערציילן אז ער איז נישט אויסגעהאלטן, עס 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 האב צייט, עס עס עס, טאמער חס ושלום וועסטו געוואר ווערן אז ס'איז טאקע אזוי אז ער איז נישט אויסגעהאלטן האסטו צייט יעמאלט צו דערציילן, איצטער גייסטו דערציילן אזא זאך. פון דעם פארשטייט מען אז דער חפץ חיים זאגט אזוי, ווען א מענטש האט עובר געווען א איסור וואס נישט אלע ווייסן אז ס'איז אסור, טאר מען נישט דערציילן, פארוואס? ווייל אפשר האט ער נישט געוויסט חומרת הדברים, אפשר האט ער יא געוויסט, און אפשר האט ער נישט געוויסט, אבער דו דארפסט וועלן אז ער האט נישט געוויסט, דאס דארף זיין דיין רצון, דיין רצון דארף זיין אז ער האט נישט געוויסט, און ממילא אז דו ווילסט אזוי, וועסט עס אוודאי נישט גיין דערציילן, און אויב דו גייסט דערציילן איז דער פשט אז דו ווילסט נישט אז ס'זאל זיין אז ער האט נישט געוויסט. נאכער גייט ער ווייטער, ווי עט זיין אז ער האט עובר געווען אויף א איסור וואס אלע ווייסן אז ס'איז אסור, ער האט עובר געווען א רחמנא לצלן אויף א חילול שבת, אלע ווייסן אז ס'איז אסור, אויב דו האסט געזען נאר איין מאל, דארפסטו טראכטן אז מסתמא האט ער תשובה געטוהן. דו ווייסט אז ער האט תשובה געטוהן? ניין. דו האסט עפעס א סברה צו זאגן אז ער האט תשובה געטוהן? ניין. ער האט געזען איין מאל אז ער טוט, אבער דו דארפסט וועלן אז ער האט תשובה געטוהן. און ווען דו ווילסט אז ער האט תשובה געטוהן, וועסטו אוודאי נישט גיין דערציילן אז ער האט געטוהן אז ער האט געטוהן א חילול שבת, ווייל דו האפסט דאך און דו ווילסט דאך אז ער האט תשובה געטוהן. טאמער וועסטו חס ושלום זען אז ער האט געטוהן איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, און דו זעסט אז אין יראת אלוקים לנגד עיניו, דא האסטו שוין נישט קיין ברירה, נישטא קיין וועג צו זאגן אנדערש, איז דאס איז דאס, איז ער ארויס מכלל עמיתך, און דא האט ער שוין נישט מיט מיין וועלן, איך וואלט זייער געוואלט ער זאל תשובה געטוהן, איך וואלט זייער געוואלט אים זען ווי ער איז א ערליכער איד, אבער וואס זאל איך טוהן אז ער איז נישט, איך קען דאך גארנישט אנדערש מאכן, אבער כל זמן ס'איז נאך דא א מקום צו טראכטן אז ער איז נישט, ער האט תשובה געטוהן, ס'איז געווען נאר איין מאל, ס'איז נישט אלעמאל, ער האט נישט געוויסט חומרת הדברים, איז וויבאלד אז מיין רצון איז אז ער האט תשובה געטוהן, מיין רצון איז. אז ער האט נישט געוויסט חומרת הדברים, כאטשיג ס'קען זייער זיין אז ער האט יא געוויסט, אבער מיין רצון איז אז ער האט נישט געוויסט חומרת הדברים, גיי איך עס נישט דערציילן, און דא וויל מען פון א איד, מען וויל פון א אידן אז ער זאל וועלן אז א איד איז א ערליכער איד, און ער זאל וועלן אז דער איד האט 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 אז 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 ער זאל וועלן אז דער איד איז א ערליכער. מען דארף וועלן אז דער איד איז א ערליכער, און ממילא ארט מיר נישט אז ס'איז נישט אנגענומען געווארן, ווייל דער פראבלעם איז נישט דער נזק וואס דו האסט יענעם געמאכט, ווען ס'איז אנגענומען געווארן האסטו אים מזיק געווען, האסט אים געמאכט א נאמען פון א עבריין, דאס איז ווען ס'איז אנגענומען געווארן. ווען דו האסט נישט געוואוסט אז ס'וועט נישט אנגענומען ווערן, האסטו געטראכט אז דו גייסט אים מזיק זיין. ווען דו האסט געוואוסט פון פאראויס אז ער גייט נישט, אז מ'גייט נישט אננעמען וואס דו זאגסט, איז איז האסטו נישט געטראכט אז דו גייסט אים מזיק זיין. אמת, דו האסט נישט געטראכט אז דו גייסט אים מזיק זיין, אבער דו גייסט ארויסווייזן דיין רצון גייסטו יא, דו גייסט ארויסווייזן דיין רצון אז דו ווילסט נישט אז ער האט נישט עובר געווען, דו ארט דיר נישט אז ער האט יא עובר געווען, און דאס איז א דבר אסור מאוד, איך וואלט געטראכט אז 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 עס איז אזא סארט גדר אז אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי חילול השם, ווען איינער האט ליב דעם אייבערשטן, ווען איינער האט ליב כלל ישראל, איז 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 קען נישט זיין אזא זאך אז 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 ער האט געזען אויף א אידן א זאך וואס מען קען טראכטן אז ס'איז ס'איז געווען א א דורכפאל פון איינמאל, אדער מען קען טראכטן אז ער אז ער האט נישט געוויסט די חומרת הדברים, און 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 ער זאל שוין גיין דערציילן אז ער האט עובר געווען, ער זאל שוין גיין דערציילן אז ער איז א עבריין, ער זאל שוין גיין דערציילן. דער סארט רצון איז א מושחת'דיגער רצון, דער סארט רצון איז א רצון וואס איז וואס איז וואס איז וואס איז וואס איז וואס איז היפך פון אהבת השם מיט אהבת ישראל. און מען קען מיט דעם פארדינען אסאך אסאך נקודות צו פארשטיין אין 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 חפץ חיים. למשל, דער חפץ חיים זאגט אז זאגן אויף א מענטשן אז ער איז א קפדן, א קפדן. וואס הייסט א קפדן? איך ווייס מען רופט עס היינט א יעקע. א פונקטליכע מענטש. א מענטש וואס אז מען שמועסט אפ מיט אים אז מען קומט צען אזייגער איז צען אזייגער איז ער דא. און אז מען פארשפעטיגט האט ער טענות פארוואס ביסטו געקומען שפעט וואס לאזטו מיר ווארטן. זאגן אויף א מענטש אז מען איז א קפדן זאגט ער נישט קיין לשון הרע. פארוואס? ווייל מען מעג זיין א קפדן. ס'איז נישט קיין עוולה פון א מענטשן אז ער איז א צייטליכער מענטש, און ס'איז נישט קיין עוולה פון א מענטשן אז ער איז מקפיד אויף איינער וואס קומט נישט באצייטנס. כ'האב אפגעשמועסט מיט דיר צו קומען צען אזייגער, איך מעג האבן תרעומות אויף דיר פארוואס דו לאזט מיר ווארטן? מ'האט אפגעשמועסט צען אזייגער זאלסטו קומען צען אזייגער. איז אז מ'זאגט אויף א מענטש אז ער איז א קפדן איז דאס נישט קיין לשון הרע. ער ברענגט א ראיה, די גמרא זאגט אז רבי יוסי האט געזאגט אויף אליהו הנביא, אבא אליהו קפדנא. אליהו הנביא איז געווען א קפדן. אזוי ברענגט ער האט רבי יוסי געזאגט, און אז רבי יוסי האט אזוי געזאגט איז א ראיה אז דאס איז נישט קיין איסור מ'טאר נישט זאגן, מ'מעג אזוי זאגן. נישט אלע מענטשן האבן ליב קפדנים. ס'איז דא אסאך מענטשן וואס האבן נישט ליב קיין קפדנים. ער האט נישט ליב קיין קפדן. אז ער וועט זען אזא קפדן איז ער ער האט עס נישט ליב. ס'איז נישט קיין לשון הרע. פארוואס איז דאס נישט קיין לשון הרע? ווייל ס'איז נישט קיין איסור. לשון הרע, ווען מ'רעדט וועגן גנות, איז דער פשט אז דו האסט גערעדט א זאך אויף אים אז ער טוט א זאך וואס מ'טאר נישט. אויב ער טוט א זאך וואס איז נישט געשמאק אבער מ'מעג, דאס איז נישט קיין לשון הרע. לייגט ער גלייך צו, מ'דארף אכטונג געבן אז דער שומע זאל עס אבער אויפנעמען ריכטיג. אויב דער שומע עט שוין וועגן דעם נישט וועלן קיין שידוך טון מיט אים, אויב דער שומע עט אנקוקן דעם מענטשן ביליג וועגן דעם, כאטשיג ס'איז נישט אויסגעהאלטן, יא, אבער דער שומע עט אזוי טון, בין איך אריינגעקראכן פון א צווייטן, בין איך אנגעקומען צו נזק, איז דורך נזק האב איך דא א פראבלעם, ער האט אים מזיק געווען, ער האט אים גורם געווען אז מ'וועט נישט מאכן קיין שידוך מיט אים, ער האט אים גורם געווען אז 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 מענטשן וועלן קוקן אויף אים ביליג, איז ער אנגעקומען צו נזק, איז ער אבער מצד גנות, זאגן אויף א מענטש אז ער איז א קפדן, איז נישטא אין דעם קיין שום פראבלעם פון גנות, דאס איז נישט קיין גנות, פארוואס ווייל מ'מעג. און מיט דעם קען מען אויך פארשטיין, ווער ס'לערנט חפץ חיים און זעט אז דער חפץ חיים גייט א גאנצע סדר, זאגט ער, ער קומט צו, זאגט אז אז מ'טאר נישט זאגן אויף א מענטשן שלילת המעלות, אוי רופט ער דאס שלילת המעלות, זאגן אויף א מענטשן אז ער איז נישט קיין גיבור, זאגן אויף א מענטשן אז ער איז נישט קיין חכם, זאגן אויף א מענטשן אז ער איז נישט קיין גביר. רעדט ער אז מ'טאר דאס נישט טוהן, פארוואס? איז ער מסביר אלעמאל, אז מ'זעט אלע הסברים זיינע ווייזט ער וויפיל שאדן קען א מענטש האבן פון די סארט זאכן. מ'זאגט אויף א מענטש אז ער איז נישט קיין חכם, איז קען ער זאגן נישט זיין א חכם איז א איסור? וויפיל חכמה דער באשעפער האט אים געגעבן אזויפיל האט ער, טאמער איז ער א שטיקל נאר, ער האט דען גע'גנב'עט זיין נארישקייט פון איינעם? דאס האט אים דער אייבערשטער באשאפן, דאס איז ער, ס'איז נישט קיין שום איסור נישט. איז ווען מ'רעדט אין הלכות גנות, איז זאגן אויף א מענטשן אז ער איז א נאר איז נישט קיין איז נישט קיין איז נישט קיין גנות. פארוואס? ווייל ער איז א נאר, וואס קען מען טון? וואס ער האט האט עס ביי קיינעם נישט גע'גנב'עט. דער גאנצער פראבלעם פון זאגן אויף יענעם אז ער איז א נאר, ווייל מ'מאכט אים ביליג, מענטשן קוקן אויף א נאר קוקט מען ביליג. א נאר העט מען נאך נישט וועלן משדך זיין מיט אים. פארוואס איז דאס נישט קיין שבח? ווייל מען האט עס נישט ליב, מען האלט נישט פון א נאר, יא? מ'וועט נישט וועלן מאכן קיין שידוך מיט אים. אין א אנדערע סארט נזק, אבער דאס גייט אלס אריין אין הלכות נזק נישט אין הלכות גנות, ווייל איינער וואס ער איז א נאר קען זיין דער גרעסטער צדיק, ער קען זיין דער גרעסטער צדיק, ער קען זיין א, ער קען הארעווען אין לערנען, ער קען זיין א צדיק גמור, נאר נאר ער איז א נישט קיין חכם. זאגט דער חפץ חיים מען טאר דאס נישט זאגן, אבער פארוואס טאר מען דאס נישט זאגן? דאס האט נישט מיט גנות, דאס איז א זאך וואס איז גורם א מענטשן נזק. זעלבע זאך רעדט ער ביי עשירות, מען זאגן א מענטש אז ער איז נישט קיין גביר איז א גנות? וואס א גנות? ס'איז דא אסאך די גרעסטע צדיקים געווען ארעמע לייט, וואס א שייכות האט דאס מיט גנות? מען מעג זיין א ארעמאן, נישטא קיין שום איסור צו זיין א ארעמאן, נישטא קיין שום עוולה אין דעם. אז מען זאגט אויף א מענטש אז ער איז נישט קיין גביר איז דאס נאר מצד נזק, מען גייט מאכן מיט אים ביזנעס, מען קען אים אין גאס אז ער איז א שטיקל בעל יכולת, מען מאכט מיט אים געשעפטן, און אז ער וועט זאגן אז ער איז א ארעמאן וועט מען נישט וועלן האנדלען מיט אים, מען וועט נישט וועלן מאכן מיט אים קיין געשעפטן, איז ער אים מזיק. איז דער חפץ חיים דארטן ביי די הלכות איז ער זייער זייער מאריך, ער זאגט א מענטשן, דער חפץ חיים זעט מען האט געוויסט הוויות העולם אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער זאגט אז מען האט געזאגט אויף א מענטש אז ער איז נישט קיין חכם, זאגט ער וואס האב איך געזאגט אויף אים, וואס האב איך אויף אים געזאגט, איך האב געזאגט סך הכל אז ער איז נישט קיין חכם, נו וואס זשע איז ער נישט קיין חכם, און וואס וואס איז געשען דא, איך זאג אויף אים אז ער איז א גנב, איך זאג אויף אים אז ער איז א שלעכטער מענטש, ער איז נישט א חכם. ממילא קומט עס צו, קומט צו אסאך מאל צו צו מענטשן וואס רעדן אויף תלמידי חכמים, מען זאגט אויף א געוויסע רב, איך ווייס ווען מען זאגט אים, ער איז א ראש ישיבה, ער קען נאר די ישיבישע שיעורים, דו קומסט רעדן מיט אים הלכה, נישטא מיט וועמען צו רעדן. צו פארקערט, מען קומט רעדן וועגן א רב, זאגט מען קומסט אים ער איז א רב, דו קענסט אים נאר פרעגן א פסק הלכה, שטייט אין אורח חיים יורה דעה, קענסט אים פרעגן, קומט צו א לומדות, צו א תוספות, צו א זאך, איז נישטא מיט וועמען צו רעדן. זאגט ער, נו וואס האב איך געזאגט? ער האט עפעס געטון א עוולה? דער מענטש גיט זיך אפ מיט הלכה, גיט זיך אפ מיט הלכה, דער מענטש איז א ראש ישיבה, ער גיט זיך אפ מיט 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 חידושים, מיט דעם, גיט זיך אפ מיט דעם, יעדער איינער מיט וואס א תחום ער גיט זיך אים. אבער זאגט ער, אז דו וועסט דאך אזוי זאגן, וועט מען דאך קוקן אויף אים אז ס'איז געפערליך, און ער קען אמאל דערלייגן זיין פרנסה וועגן דעם, ער קען אמאל דערלייגן אנדערע זאכן, ער קען, מען הייבט אן צו קוקן אויף אים אויף אראפ, ער איז נישט קיין תלמיד חכם ווי איך האב געטראכט, און מען נעמט אים, און מען קוקט אויף אים אנדערש. איז טאקע אלס גנות איז דא נישטא, ס'איז נישט קיין עוולה פון דעם וואס ער לערנט די זאך און ער לערנט נישט די זאך, אבער די עצם זאך אז דו שטעלסט עס אזוי אוועק און די צוהערערס דיינע וועלן שוין פון היינט און ווייטער קוקן אויף אים מיט א ביליגקייט, האסטו אים מזיק געווען, אמאל איז דאס ממש גובל בנפשות זאגט ער, מ'רעדט אמאל אויף אזא רב און ס'קען אמאל אויסקומען אז די מענטשן פון זיין פון זיין בית מדרש פון זיין קהילה וועלן פארלירן דעם געשמאק אין אים, און זיי וועלן שוין וועלן זוכן א צווייטן רב און אין א טאג וועט מען אים אנטזאגן מ'וועט נעמען א צווייטן רב און ער דערלייגט זיין פרנסה. זאגט ער וואס הייסט ס'קען עס קענען מזיק זיין, זעט מען דא די גרויסע אריכות וואס חפץ חיים רעדט, פארוואס? ווייל דא איז אריין אין דעם גדר פון נזק, דארף מען וויסן אז דער מענטש דארף זיין זהיר ווייל ס'קען ארויסקומען פון דעם נזק, ווייל אין גנות איז דא נישטא, נישטא קיין פראבלעם זאגן אויף א מענטשן אין הלכות גנות, נישט אז ער איז נישט קיין חכם, נישט אז ער איז נישט קיין גביר, און נישט אז ער איז נישט קיין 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 גיבור. דאס איז אלס האט נישט גארנישט מיט גנות, דאס איז זאכן וואס וואס דער אייבערשטער האט געגעבן א מענטשן, חכמה, גבורה, מיט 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 עשירות, דאס איז מתנות פון הימל וואס דער אייבערשטער גיט, און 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 וואס ער האט האט ער, וואס ער האט נישט האט ער נישט, דאס איז נישט קיין שום גנות נישט. אבער מען דארף זייער זיין זהיר ווען מען גייט אריין אין די זאך, דאס קען גורם זיין א נזק. און למעשה קען אויסקומען נאך נפקא מינה'ס להלכה צווישן די צוויי. למשל, מען טאר נישט מקבל זיין קיין לשון הרע. אזוי ווי מען טאר נישט דערציילן, טאר מען נישט מקבל זיין. דער וואס הערט די לשון הרע טאר נישט גלייבן, טאר נישט אננעמען וואס ער זאגט. מען טאר נישט אננעמען. איז פרעג איך א שאלה, די אנשי ביתו פון רבי יודא בן גרים, ווען זיי הערן אז ער דערציילט אז רבי שמעון בר יוחאי זאגט אז די רומאים זענען זענען מענטשן וואס איז דורשי טובת עצמם, זיי נישט קיין זיי זענען נישט קיין פיינע מענטשן. איז ווען איך הער פון רבי יודא בן גרים ווער דערציילט די זאך מעג איך אים גלייבן צו איך טאר אים נישט גלייבן? ס'איז א עוולה אז איך גלייב אים. זאג דו, דא פאסט צו זאגן אז דא עפעס א איסור צו גלייבן אזא מין זאך? ווען מ'קומט מיר זאגן א גנות אויף יענעם, מען טאר נישט מקבל זיין, מען טאר נישט גלייבן, די סתם גלייבן איז האסטו געגעבן א תוקף דעם לשון הרע, עס איז געגעבן א כח, א מקבלו איז נאך ערגער ווי דער מספר, ער גיט א תוקף פאר די זאך, און אין דעם נזק איז אויכט אזא זאך, מען טאר נישט גלייבן, איז ווענדט זיך זייער שטארק וועגן וואס מען רעדט, למשל, מען קומט מיר זאגן אויף א מענטש אז ער איז נישט קיין חכם. אויב איך וועל שוין וועגן דעם וואס איך האב געהערט אז ער איז נישט קיין חכם, וועל איך אים שוין גיין איצטער אנטזאגן פון מיין שטעלע, האב איך אוודאי נישט געטארט גלייבן. מען זאגט מיר אויף א מענטשן אז ער איז נישט קיין גביר, איך האב נעכטן געמאכט מיט אים א קאנטאקט, ווייל איך האב געהאלטן אז ער איז א גביר, און היינט דערוויס איך זיך אז ער איז נישט קיין גביר און איך גיי בטל מאכן דעם געשעפט מיט אים. איז אוודאי האב איך עובר געווען אויף א איסור פון קבלת לשון הרע, איך טאר נישט גלייבן, טארסט נישט אננעמען וואס מ'האט דיר געזאגט. אויף צו גיין מבטל זיין א זאך, אויף צו גיין מפסיד זיין יענעם זאכן, אזוי ווי אלע איסורי קבלת לשון הרע. אבער ווי עט זיין ווי ווי עט זיין אז ס'האט נישט צו אים גיין מפסיד זיין זאכן, אזא מעשה ווי רבי יהודה בן גרים, איך האב עס צוגעהערט, איך איך וועל נישט, איך טאר נישט, איך מעג, איך מעג גלייבן אז רבי שמעון בר יוחאי האט אזוי געזאגט. פארוואס איז מיר א נפקא מינה ווי צו טראכטן אויף די רומאים? איך מעג טראכטן אויף די רומאים שלעכט ווייל איך האב געהערט אז רבי שמעון בר יוחאי האט אזוי געזאגט, וויל איך וויסן אז איך דארף טראכטן אויף די רומאים אז זיי זענען נישט קיין אויסגעהאלטענע מענטשן, איז דאס זאל איך מעגן גלייבן. דער גאנצער איסור צו גלייבן איז א ווידער, איך גיי, איך גלייב וואס מ'האט מיר געזאגט, און וועגן דעם גיי איך עפעס טון, גיי איך יענעם מפסיד זיין, גיי איך יענעם מזיק זיין, דא, דא טאר מען נישט. וואס א נאך נפקא מינה עס קען זיין? אוי, דא דארף מען וויסן נאך א זאך. זאגן אויף א מענטשן למשל אז ער, אז ער, אז ער, אז ער, הלכות מידות, יא. מען זאגט אויף א מענטשן אז, אז, אז ער איז א בעל גאווה, מען זאגט אויף א מענטשן אז, אז, אז ער איז געווארן אין כעס. מען דערציילט אויף א מענטשן מען כאפט זיך נישט. מען דערציילט א מעשה, איך האב געטון אזוי און אזוי און ער איז געווארן אויפגערעגט אז ס'איז געווען געפערליך. איז אפילו ס'איז קיין נפקא מינה נישט, ס'וועט גארנישט נתגנה ווערן, ס'וועט אים ס'וועט אים גארנישט שאטן פון וואס כ'האב דערציילט. איך האב סתם דערציילט, כ'האב דערציילט וואס איך האב געטון פאר א מענטשן א זאך, און יענער איז געווארן אויפגערעגט אז ס'איז געווען געפערליך. ווי איך האב געזאגט דעם ווארט ער איז געווארן אויפגערעגט, ווערן אויפגערעגט איז א איסור. מען טאר נישט ווערן אין כעס. כעס איז א דבר האסור. אז דו דערציילסט אויף יענעם אז ער איז געווארן אין כעס, האסטו גערעדט אויף אים דברי גנות. וואס קען זיין אז דער שומע האט נישט אויפגעכאפט, ווייל דער שומע האט נישט געכאפט בכלל אז אז דו זאגסט אויף אים אז ער איז געווארן אויפגערעגט אז ס'איז עפעס א גנות, ווייל ער איז צוגעוואוינט אז מ'ווערט אויפגערעגט איז נישט עק וועלט, מ'מעג אויב מ'איז אויפגערעגט, נו וואס איז, מ'איז געווארן אויפגערעגט, ער כאפט נישט דא קיין גנות, עס איז נישט, דער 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 מענטש איז נישט נתגנה געווארן. אבער דו האסט דערציילט אויף אים אז ער איז געווארן אין כעס, און ווערן אין כעס איז א איז א איז א איז א איסור, מען טאר נישט דערציילן אויף א אידן אז ער האט געטון א עבירה, דו דארפסט טראכטן אז טאמער האט ער געטון די עבירה איז ער נישט געווארן אין כעס, איז איז האט ער נישט געוויסט די חומרת הדברים, ער האט נישט געכאפט אז ווערן אין כעס איז א דבר האסור, אזוי ווי אסאך מענטשן זענען צוגעוואוינט אז ווערן אין כעס ווען מען האט מיר אויפגערעגט איז נישט געפערליך, מען האט דאך מיר אויפגערעגט, איז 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 נישט אזוי געפערליך, אבער אבער מען טאר נישט זאגן קיין דברי גנות אויף יענעם, טאר מען נישט דערציילן אויף יענעם אז ער איז געווארן אויפגערעגט, דערציילסט אויף יענעם אז ער איז געווארן אויפגערעגט האסטו דערציילט אויף אים א דבר א דבר א דבר גנאי. ווען מען רעדט וועגן דעם איסור פון מקבל זיין, דארף מען אויך וויסן אז מען קומט, וואס הייסט עס, וואס הייסט עס מען טאר נישט מקבל זיין? מען דערציילט מיר א מעשה אז יענער האט געטון אזוי און אזוי, און דער וואס דערציילט מיר, איך קען אים, ער איז נישט קיין נארישער מענטש, ער איז נישט קיין פלוידער זאק, ער זאגט א זאך איז מסתמא, איך קען אים דעם מענטש, ער איז א ערנסטער מענטש, ער דערציילט מיר א זאך איז געווען אזוי. און מיר זאגן אז מען טאר נישט מקבל זיין, וואס הייסט מען טאר נישט מקבל זיין, וואס דארף איך טראכטן אז דער מענטש איז פשוט א, וויפיל איך קען אים, איך רעד מיט אים אלע יארן, איך מיין אז ער פארקויפט נישט סתם קיין מעשות, זאל איך נעמען טראכטן אז ער איז א שקרן, אז ער זאגט סתם ליגנס? א מענטש קומט אהיים און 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 ער איז אויפגעשטאנען צופרי לאמיר זאגן און ער זעט אז זיין קאר האט געכאפט א גוטן קנאק און ער ווייסט נישט ווער האט אים עס געגעבן דעם קנאק, און און ער טרעפט זיין שכן וואס וואוינט אנטקעגן, ער זאגט אים יא איך האב געזען. איך האב געזעהן, איך בין געווען אויף, איך האב געזעהן, ס'איז געווען צוועלף אזייגער ביינאכט, אז האסט א שכן לעבן דיר, דער האט א זון, א ווילדער זון, אזא אביסל אזוי אזוי, א צעפייפטער, ער האט עס געמאכט. איך האב געזעהן ווי ער האט אנגעקנאקט אין דיין קאר און האט עס צוקנאקט און אזוי. שוין. גייט ער צו יענעם, צו דעם, צו דעם, צו דעם בחור'ל וואס וואס דער שכן זאגט אז ער האט אזא צוקנאקט די קאר, לא היה ולא נברא. קיינמאל נישט, סתם געהאקט אין קאפ אריין, ס'נישט געווען, לא היה ולא נברא. שוין, זאגן מיר אים אז ער טאר נישט גלייבן. שוין, ער טאר נישט גלייבן, אבער ער קען דעם שכן, דער שכן פארדרייט נישט סתם קיין קאפ, דער שכן זאגט אים מסתמא, וואס זאל ער טון, איך מיין די הארץ זיינע זאגט אז מסתמא איז אזוי געווען, דער בחור לייקנט, לייקנט ער. מהות הקדוש ברוך הוא, אז ער אז ער דערמאנט זיך איצטער אז ער האט אינדערהיים די 300 דאלער וואס איינער האט אים געגעבן צו געבן פאר דעם בחור'ל, טראכט ער, אה, די 300 דאלער וועל איך נעמען פאר מיר, ער האט זיך ממזג געווען, ס'האט געקאסט פונקט 300 דאלער, דעם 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 פארריכטן דעם קאר האט געקאסט 300 דאלער, און איך האב פונקט זיינע 300 דאלער וויל איך עס האלטן ביי זיך. קומט ער פרעגן דעם רב צו ער מעג עס טוהן, זאגט ער אים, נע, דו טארסט נישט גלייבן יענעם שכן אז ער האט עס געמאכט, וויבאלד דו טארסט אים נישט גלייבן אז ער האט עס געמאכט, איז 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 האסטו נישט קיין רעכט צו אפהאלטן די געלט אין ביי דיר. איז איז ווען מען וואלט גערעדט אין הארצן אז מען טאר נישט גלייבן, איז פרעגט יעדער איינער וואס הייסט טאר נישט גלייבן, איך גלייב אים אבער יא, וואס זאל איך מאכן, איך מיין איך זעה קלאר אז דער מענטש רעדט צו דער זאך, ער איז געווען אויף, ער זאגט מיר ער האט געזען ווי דער בחור האט עס געטוהן, און איך קען דעם מענטש, ער פארקויפט נישט קיין לאקשן. אבער ווען מען קומט רעדן אז דו טארסט שוין נישט אפהאלטן די געלט, דא הייבט מען שוין אן צו הערן, פארוואס? וואס וואלט געווען ווען דו גייסט מיט דעם בחור'ל צו דין תורה? דער בחור'ל ווייסט אז דו האסט זיינע 300 דאלער, און ער רופט דיר צו דין תורה צו בית דין, גיב מיר די 300 דאלער. קום איך צו בית דין, איך זאג פאר בית דין, ער האט מיר מזיק געווען מיין קאר. האסט עדות? ניין, איך האב איין שכן וואס ער איז א עד אחד. וועסטו ברענגען א עד אחד, דער עד אחד וועט קומען צו בית דין, און בית דין וועט אים הייסן שווערן, כ'ווייס ווי מ'גיט זיך א עצה מיט א שבועה, על כל פנים קיין ממון וועט מען אים נישט מחייב זיין, וועט בית דין זאגן דו מוזט אים גיבן די 300 דאלער, ס'וועט דיר גארנישט העלפן. פארוואס? ווייל דו האסט נישט קיין עדות. איז דאס איז עס, איז גיב אים, איז גיב אים, איז גיב אים די געלט, האסטו נישט קיין רעכט אויפצוהאלטן זיינע געלט. מיר זעען אז די כללי התורה, ווען די תורה זאגט חייב פטור, האט גארנישט מיט וויפיל איך פיל אין הארצן. די גמרא האט א מעשה דוכט זיך מיט רבי שמעון בן שטח, וואס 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 שונאים זיינע האבן אים געוואלט אפטוהן, איז זענען געקומען עדות זאגן אויף זיין זון אז ער האט מחלל שבת געווען, און זיי האבן, ס'איז געווען א עדות שקר, און זיי האבן אויסגערעכנט זייער עדות אז זאל אויסקוקן ממש ממש אויסקוקן אזוי ווי א ארגינעלע זאך, און און מ'האט אנגענומען די עדות און מ'האט אים געהארגעט, כאטשיג מ'האט געוויסט קלאר אז זיי זענען שקרנים, מ'האט געזען אז ער האט געקענט זיין זון, זיין זון איז א ערליכער. אבער אז די תורה זאגט על פי שניים עדים איז על פי שניים עדים, און אז זיי האבן געזאגט איז געזאגט, וואס קען מען טון, מוז מען גלייבן. איז דא איז א היכי תמצא וואס די תורה זאגט גלייב, און מען גלייבט זיי. וואס הייסט איך גלייב זיי? איך טו וואס די תורה זאגט. איי מיין הרגשת הלב זאגט אז ס'איז נישט אמת? איך קוק נישט די הרגשת הלב, די הרגשת הלב איז נישט דער בעל הבית, דער בעל הבית איז וואס די עדות זאגן און וואס די תורה זאגט. איז די זעלבע זאך איז אויף די פארקערטע זייט. ווען א מענטש דערציילט מיר א מעשה און איך גלייב יא, און די תורה זאגט מיר די ס'האט נישט קיין שום תוקף, דו מוזט אים גיין און אפגעבן די 300 דאלער, ס'האט נישט קיין תוקף, תוקף איז נאר ווען ס'איז דא עדות, איז אז ס'איז נישטא קיין עדות איז פשט אז כלפי די תורה איז די מעשה ווי נישט געווען, וואס דיין הרגשת הלב איז אז ס'איז יא געווען, זאל זיין, איך פאלג נישט דיין הרגשת הלב, דיין הרגשת הלב איז נישט דער קובע דא, ווען מ'קומט קובע זיין א הלכה צו יא צו ניין, דארף מען זען וואס די תורה זאגט, און אז די תורה זאגט אז ס'איז געווען איז געווען, די תורה זאגט אז די תורה זאגט אז מען דארף זיך אננעמען אז ס'איז נישט געווען איז נישט געווען. ס'איז א באוויסטע מעשה. ר' משה פיינשטיין איז געשטאנען אמאל אונטער די חופה און ער גייט מסדר קידושין זיין. עס איז געווען וואס הייסט עפעס א מאדערנע סארט חתן כלה, און די מאמע האט אנגעהויבן פלוצלינג אינמיטן צו וויינען און זי האט מודה געווען אז דער קינד איז נישט פון דעם טאטן, דער קינד איז א ממזר רחמנא ליצלן. אזוי צו זיך אונטער די חופה האט זיך די מאמע. גענומען וויינען און געזאגט אזוי, ר' משה פיינשטיין אויף א סעקונדע אויפן זייגער, אינה נאמנת, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אויף די מינוט האט ער מסדר קידושין געווען, זי האט נישט קיין נאמנות, כאטשיג די הרגשת הלב פון אסאך אידן דארטן געווען אויף די חופה האבן געהאלטן אז די מעשה איז יא אמת, די פרוי רעדט נישט סתם, אז די פרוי האט זיך מודה געווען האט זי מודה געווען האט זי געזאגט וואס זי ווייס, און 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 אז זי זאגט אזוי האבן זיי געהאט א געפיל אז דער מענטש איז נישט קיין אז דער קינד איז נישט קיין כשר'ער קינד. און ר' משה פיינשטיין האט געוואוסט די הלכה, די הלכה איז אז די מאמע איז נישט נאמן צו זאגן אזא מין זאך, און אז זי איז נישט נאמן צו זאגן אזא מין זאך איז דער קינד א כשר'ער קינד, איז אויף די רגע איז ער מסדר קידושין למהדרין און אויסגע'פסק'נט אז ער איז א כשר'ער און זיינע קינדער לדורי דורות זענען כשר'ע קינדער, פארוואס? ווייל אינה נאמנת, מען גלייבט נישט, די תורה איז אונז קובע. וואס יא און וואס נישט. מען זאגט איבער פון ר' ברוך בער אז ער האט געזאגט אז שטייט א שור של הקדש האט מזיק געווען איז ער פטור, נאר א א פריוואטער אקס האט מזיק געווען איז ער חייב, א שור של הקדש האט מזיק געווען איז ער פטור, האט ר' ברוך בער געזאגט א שור של הקדש איז קיין שור ניט. וואס הייסט? איך גיי קוקן אויפן אקס וועט מען זען א חילוק פון דעם אקס פון הקדש ביז סתם א אקס, מען זעט נישט קיין שום חילוק, ס'איז ביידע אקסן די זעלבע, מען דארף פון דעם היטן מען דארף זיך פון דעם אקס היטן די זעלבע זאך, אבער וויבאלד אז דער אקס איז פטור, איז אויך נישט דא קיין שור המזיק, דאס איז א שור וואס מ'דארף זיך סתם היטן פון אים, דאס איז נישט קיין שור המזיק. א שור המזיק איז א אקס וואס אז ער איז מזיק איז ער חייב, אויף וואס וועגן אים רעדט די תורה, און אויף דעם איז די תורה מחייב. און די זעלבע זאך אין אלע כללים. ווען מ'רעדט וועגן א זאך צו ס'איז יא געווען צו נישט געווען, דארף מען קוקן וואס די תורה זאגט. אויב די תורה זאגט אז ס'איז געווען,. איז דער פשט אז ס'איז געווען, און דער וואס האט עס געטוהן איז חייב, צו דער וואס פון דעם איז פטור. אזוי ווי אזוי ווי די תורה זאגט ווען צוויי עדות קומען זאגן אז ער האט אנגעקנאקט מיין קאר, עט ער דארפן באצאלן און מ'עט אים צונעמען די געלט מיט אלס טוהן. ווען ער האט נישט קיין צוויי עדות איז קען זיין די הרגשת הלב הונדערט מאל אז ער האט מיר יא מזיק געווען, און ס'קען זיין הונדערט מאל די הרגשת הלב אז איך מעג אים אפהאלטן די געלט, און איך וועל עס נישט טארן אפהאלטן. פארוואס טארסטו עס נישט אפהאלטן? ווייל וויבאלד על פי תורה איז ער פטור, ער וועט גיין אין בית דין איז ער פטור, דו האסט נישט קיין וועג עס אויפצוווייזן. איז דאס איז דער יסוד אז מען טאר נישט מקבל זיין קיין לשון הרע מיינט עס צו זאגן מען דארף קוקן תורה'דיג צו די זאך איז אויסגעהאלטן צו נישט אויסגעהאלטן. איך זאג אין די סארט זאכן פון גנות מיטן פון גנות מיט נזק קען אמאל אויסקומען אז מען זאל יא מעגן מקבל זיין, ווען מען רעדט אזא סארט מעשה ווי רבי יהודה בן גרים איז מעג איך עס גלייבן, וואס הייסט איך מעג עס גלייבן ווייל איך גיי דאך גארנישט טון מיט דעם, איך גיי דאך נישט איצטער על פי דעם וואס כ'האב געהערט אז רבי שמעון בר יוחאי האט אזוי געזאגט, גיי איך דאך עפעס נישט אויפטון מיט דעם עפעס לגבי רבי שמעון בר יוחאי, נאר וואס איז נוגע מיין התייחסות צו די רומאים, דאס מעג איך יא אויפנעמען, דאס מעג איך יא גלייבן און אננעמען אז אזוי איז עס, אבער לגבי אלע אנדערע זאכן איז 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 טאר מען נישט גלייבן און מען טאר נישט אננעמען, און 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 דאס דארף מען נאכאמאל איבער איבערגיין דעם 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 יסוד, וויסן אז דער יסוד פון הלכות לשון הרע און גנות אז מען דארף וועלן. טראכטן אויף יעדן אידן אז ער איז א ערליכער איד, ווען מען זעט א אידן דארף דער רצון, די שאיפה דארף זיין, ער איז ערליך, ער איז נישט דורכגעפאלן, אז מ'עט מוזן נישט זיין קיין ברירה, ער האט געזען איינמאל, צוויי מאל, דריי מאל, האט ער נישטא קיין ברירה, ער האט נישטא קיין וועג ארויס, מוז ער אזוי טראכטן אנדערש, אבער טאמער נישט, מוז ער אננעמען אז דער איד איז אוודאי ערליך, אפילו ער האט אוודאי געזען ווי ער איז עובר, דארף ער טראכטן אוודאי האט ער תשובה געטון, אדער אוודאי האט ער נישט געוואוסט פון חומרת הדברים. בשם ארגון שיעורי תורה, מיר האבן אנגעווינטשן א גרויסע יישר כח צו הרב בערגמאן פאר די געוואלדיגע שיעור.